O, Vatanını, halqınıñ taqdirini daima tüşüne, qayğıra edi. Musa Mamut, qırımtatar halqınıñ öz Vatanında yaşamaq aqqı oğrunda küreşip, Qırım içün canını berdi. Bugün bizlerniñ bu yerde toplaşqanımız 48 yıl evelsi Rahmet olsun canına, Musa ağanıñ keçingen künü, tamam mına bu yirmi sekizinci künü kele. Unutılmasın, cemaat, halq bilsin, o qıyın vaqıtlerde, yazuv-çizuv vaqıtlerde, nu, o adam özüni degen kibi qurban etti. Elhamdüllahillezî halaqas semavâti vel erde ve ceale zulûmate ven nûre sümmellezîne keferû. 77 senesi biz yaqın tanış oldıq rametli Musa ağanan. Beraber qatnay edik yazuv aqqında. A rametli Musa ağa bir devir endi oturıp kelgen edi. Menim üstüme ve Musa ağanıñ üstüne başladılar ekinci sefer mahkeme işi açmaya. Suhbetleşe edik Musa ağanan. Aytışlarına köre, o bir oturğan devir pek ağırca kelgen oña. Eger ağır kelmegen olsa, bile facialı ölümer netmez edi, özüni bermez edi degen kibi. Amma o vaqıtlerde maña aytqan edi o, men demi de aytıp keçtim, Ey, kadâm, dedi, endi men bularnıñ eline qolaylı özümi bermem, degen edi. Qorantası keldi, bu köyge yerleşti, bala-çağasını alıp keldi. Adam dayanmadı bu olarğa qorluq. Er kün gece, kündüz militsiyalar kelip otura, çıq mından, kit, mında seniñ işiñ yoq, biz sizni yazmaycamız, iş bermeycemiz dep. Başqa çare yoq edi. İşte, böyle qarar çıqardı. Benzin töküp yaqtı. Yanında yürgen uçastkovoy bunı körip qaçıp kitti qapıdan. Biz az milletmiz, alqaqmız. Bizde böyle vetanperver, böyle bir canın bergen adamlar unutmağa olmay. Yapqanı onıñ bu qaramanlığı, bu cesaretligi kerçekten de bu sovet ükümetiniñ oña qarşı, halqına qarşı, qorantasına qarşı bu yapqan zulumlarğa bir cevap edi, elbette. Öyle cevap, ebet, belki bir qaç insanlarnıñ aqılına kelgendir yapmağa, lâkin o bunı yaptı. Ondan soñ daa nice Ayşe Seytmuratova, Reşat Cemilev, daa nasıl neler insanlar, bilesizmi, Ruhlanıp, qaynap, bu insannı ne derecege ketirdiler, daa nege bola? Evi de bar, çalışma da azır, lâkin yazır er şey yasaq. Sadece vatanda bir avu pasportta olmaycaq bir belgi qoymaq, üstünde o qadar insannı incitmaq, ayaq astı almaq, aşalamaq, mına bu şeylerge bir Narazılıq oldı işte, protest, itirazı öyle bir büyük oldı. Bu bizim milliy areketimizniñ ğayeleriniñ eñ müim, eñ bu ögde kiten ğayeniñ azası. Özleriniñ yaşayışını, özleriniñ qorantasını bu bu yolğa qoyğan soñ olar bile ediler, qahramanlıq olarnıñ esinden yapqan işlerinde. Olar biz içün işte mına olar sebepli bizde yol da açıldı.